Semtirnak bung 39. Josef le Potifar i nupi. Josef cu Ishmael mi pawl in Izipt ram an thlenpi i Izipt siangpahrang i innkiltu bawi, Izipt mi Potifar hnenah an zuar. Bawipa cu Josef hnenah a um i a hrangah zianghmuahhmuah a tluang thluh. Josef cu Izipt mi a bawipa i inn ah a um. Cun Bawipa Pathian cu Josef hnenah a um i a thil tuahmi hmuahhmuah ah a hlawh a tling ti cu a bawipa in a hmu. Josef i ziaza Potifar in a zoh tikah a lung a kim ngaingai i a innsungsang le a neihmi hmuahhmuah kilkhawitu ah a tuah. A cuih thawk ihsin Josef ruangah Izipt mipa i inn cu Pathian in thluachuahnak a pek. A inn sung i a neihmi le a lo sung i a ummi tla Bawipa in a thluachuah a si. Potifar in a neihmi hmuahhmuah cu Josef kut ah a ret ṭheh i a eimi rawl sial lo zianghman a ruah ṭulmi a um lo. Josef cu a ruangrai a ṭha zet i a piang zet fawn. Caan a rei deuh tikah a bawipa i nupi in Josef cu sualpi duhnak mit in a zoh ringring. Voikhat ah a bawipa i nupi in ka hnenah rat aw tiah Josef cu a lem. Asinain Josef cun a el i a hnenah keimah hitawk i ka um ruangah ka bawipa in hi innsungsang thuhla pawl zianghman a helhkam ṭul loin a um. A neihmi hmuahhmuah kilkhawitu ah i tuah a si. Hi inn sungah amah tluk in thu ka nei i a nupi nangmah siar lo, a dang zianghman ka hrangah uimi a nei lo. Cuti a si hrangah ziangtinso cu tluk thil sia ka tuah ding i Pathian hmaiah ka sual ding, tiah a ti. Josef cu a bawipa i nupi in nitin tein a lem rero nain a thu a ngai dah lo i voikhatte hmanh a ihpi dah lo. Asinain nikhat ah Josef cu innsung hnaṭuan ṭuan dingah a lut i midang zohhmanh innsung ah an um lo. Cutikah a bawinu cun Josef cu a angki in a kai i ka hnenah it aw tiah a ti. Asinain Josef cu lengah a tlansuak i a angki cu a bawinu i kut ah a tang ta. Josef in a angki a tan ta i innsung ihsin a tlanhlo ti a hmuh tikah a bawinu cun a innsang i hnen-um pawl a ko i, Zohhnik u, ka pasal in hi Hebru pa hi kan innsang ah a rak hruai, asinain atu ah in hmuhsuam a si. Ka khaan sungah a rung lut i amah thawn it tlang dingah i sawm. Asinain ka au ciamco. Cuti i ka au ruangah ka kiangah a kor tanta in a tlan i lengah a suak a si, tiah a ti. Josef i bawipa a thlen hlan lo a kor cu amah hnenah a ret ringring. A pasal a thlen tikah cuih thu cu a sim. Hebru salpa na hruaimi pa kha i hmuhsuam tum in ka khaan sungah a lut. Asinain ka au ruangah a tlan lo i a kor lawng ka kiangah a tanta, tiah a rak ti. Josef i bawipa cu a nupi in na salpa in hiti in i tuah a si ti i a rak sim tikah a thin a hngeh ngaingai i Josef cu a kai i siangpahrang i thongtla pawl an rehnak thonginn ah a ret. Cutawkah Josef cu thong sungah a um, sikhalsehla Bawipa Pathian cu Josef hnenah a um i a zaangfah hrangah thonginn uktu bawipa khal Josef parah zaangfahnak thinlung a neihter. Curuangah thongtla pawl kilkhawitu ah Josef cu a tuah i thonginn sung i thil a cangmi hmuahhmuah zohtu ah a ret. Josef i ṭuanvo lakmi paohpaoh cu thonginn uktu pa i zohsal a ṭul nawn hrimhrim lo. Ziangahtile Bawipa Pathian cu Josef hnenah a um i a thil tuahmi hmuahhmuah ah a hlawh a tlingter.